Nanku esiza, ndimva ephaa, nanku esiza. Makafike ke ndizilalisile. Umbona ke namhlanje ithini into yakhe. Oh, beselophu utywala sana kadibe emini. Yho, iphiyazi. Yho. Azosebenza ke namhlanje. Keje keje yodwa. Hayi! Thixo, Thixo ndikubhaqile. Yintoni oyenzayo? Hayi tshomi ndiyawela. Ukuwela kokuthini? Ndiwelela ngaphesheya tshomi uthi uYesu eBhayibhileni iinto zethu azikho apha. Ah, tshomi not Zingaphesheya tshomi. Ayikwazi tshomi ndikubhaqile. Mbhaqe ndisenzani tshomi? Ah, tshomi ufuna ntoni phezu kwam? Ndiyawela tshomi ndizawulela ngaphesheya tshomi because iinto zethu azikho apha zingaphesheya atsho uYesu kwincwadi yeBhayibhile tshomi. Ndikuthisele Ah, tshomi irhasile yakho tshomi ayisebenzanga tshomi. Mna ndiyawela tshomi ndiya ngaphesheya tshomi ndizolala ngapha because iinto zethu musukhalaboshu khurumusha. Hayi tshomi, tshomi yazi iBhayibhile akuyiwa ngaphandle kuyiwa ngaphesheya tshomi a.